dihamu lain nami nang iboto nami. Suro dohami noang siat tonga-tongani ima juata STM sata sauluan na adong di perluatan tahun. Marsiala mai di roko juju muna ima di namarlas niro hahida na manguli anak ta apala di tikyon. Jadi tes. Jadi laiku tuk songonope di haroro nami la semaruh hamuna. Jadi saya tuhat tama nama dongan ida salukna nang songoni ma di ala itu bolo tuk pehurak sehat noang de pale pertikianon saya tuhat tama mana mau sumasu di lemah siaton kajeng numur tu itu kuate. Jadi dohonom masongon hatani na dua-dua ador hadukan na tugu-tugu ni horbu ador hati di tugu-tugu ni horbo. Nang soruma dua malaikat yang ibadokku payu tutup pauku satu namar nini satu namar nono. Ima duduk. Jadi buat pengantin berdua dak kini nunga di jaluhamu pasu-pasu marhide-hide na poso ni tuhatai siat tonga-tonga ni huriai ima piok pamu hata ni tuhatta nang di pasahat tuhamu ido bohal ni namar rumah tangga ate jala pos dorohanami berbahagia mahamu dina menempuh hidup baru manang di keluarga muna 7 hari. Jadi laiku dison rodo hami ima sian tonga-tongan di STM ta ima songon pasahaton silas ni rohanami tonga-tonga ni keluarga muna laiku kita do na patu pauno bolo tuk pe ubasa dahami no aingon sisada pangalianan ba las maruhamuna otik sisa dia bahasa itu hatama namangguhi pasu-pasuna. Jadi adong debe sekida. Jadi pasatawi mati kedua ala adong debe nang sipagidon ni kedua. Shalom marita, saluna. Shalom. Iya hasutonon parededon. Molohami marpesta iko maredero amak sinenggolano. Ido. Jadi kami sian STM arong po parede. Jadi neng dek kamu to kesempatan di kami asai hibur kami jo amang sinenggolan. Ido. Butima. Iya, sian STM boda. Ido. Sian STM. Hasuton lek kau Ya, memang. sama 10 menit lek kau mamang. Iya.